Nyob zoo na, tam sim no mus pem tab laj yuav tau ib tug qaib coj los ua mov noj na, ok. Los nrog saib na, tam sim no peb mus pem tab laj tias lawv kuj tua tag, lawv muab tseev tag os, tsuas nqe coj los tsuav xwb yom. Ces tam sim no poj niam tab tom yuav muab tsuav na. Peb saib na. Saib os. Saib na, nyob ntawm lub tsev dab qe mas muaj tsoj kawg nkaus li os. Yog tias yus tsis muaj cov tsoj no de mas yus ua mas yuav muaj tsoj ntau kawg nkaus na. Yuav tsum muab cov tsoj ko tas thiab li tsis muaj tsoj ntau na. Tam sim no Suav kuj tsis tau phua taub hau thiab yom. Ces tam sim no peb coj phua taub hau na, los nrog saib na yom. Pem ces hnub tsis muaj hauj lwm ua thiab ces kuj mus yuav tau cov nyuag dib ab yom, xyov nej teb chaws hu cas tiam sis peb teb chaws no hu dib ab no yom, cov nyuag no na, cov nej pom no na, cov no dib ab os. Tam sim no yuav tau ib tug qaib thiab ces coj los ua na. Ok na, tam sim no yuav muab cov tis taw los kuj tis li no ua ib ntim na. Tam sim no poj niam tab tom ua lawm. Nrog saib na. Pem ces tam sim no tab tom nyob Suav teb thiab ces tsuas tias mus yuav coj los noj xwb yom. Tau ntev kawg lawm kuv tsis tau mus yuav qaib coj los ua noj li. Tam sim no peb yuav tau ib nyuag ntsis no coj los ua noj na, ib tsoom phooj ywg na. Tias tso xov tooj thaij xwb ces thov ib tsoom phooj ywg lam saib yom, vim tias tso xov tooj thaij xwb ces ua cas ua los nws kuj yuav tshee zog no yom. Peb tsoom phooj ywg lam npaj nrog kuv saib na. Cov qaib no mas muaj nqaij ntxhawv kawg nkaus li os, tiam sis kuj hais ib qho lawv pub tshuaj ntau kawg nkaus thiab yom. Ces nej saib na, nej saib cov kuv tis xwb los nej yeej pom no cov no. Saib na, kuv tis ib yam li muaj ntshis kawg nkaus na. Ces cov no muaj nqaij ntshis kawg nkaus thiab. Ces peb lam ntev lam yuav xwb ces yuav ib tug coj los ua noj saib. Ntev dhau lawm, nqhis zog thiab lawm. Vim tias tuaj pem Suav teb no niaj hnub khwv thiab ces kuj tsis tau seej muaj dab tsi thiab ces poj niam tus nti nkawd xwb na. Tso xov tooj thaij xwb ces kuj tsis khis kiag na. Vim tias xov tooj mas cas yoj kawg nkaus li os. Tam sim no tus nti nkawd lawm na tam sim no. Yuav tag li 50 nyuj Suav tus qaib no no. Hnub no kuj ua tsis tau hauj lwm thiab tiam sis tsis yuav los ces tsis muaj zaub tsis noj thiab ces lam yuav coj los ua ib teev puas noj xwb. Vim tias yuav nqaij npuas los nqaij npuas tub noj ob peb zaug thiab ces kuj tias hnub no yuav tau nqaij qaib ces thaij rau peb tsoom phooj ywg tau saib no yom. Puas laj tsuav thiab koj niam? sim no poj niam tsis kam teb ntag. Tam sim no tsuav na. Saib na, tus tsov tes taw li tiam sis kuj tau li ib ntim lawm los. Txiav tau cov kuv taw thiab cov kuv nyuam kuv tis xwb, caj dab xwb tau ib ntim ntag. Tseem tias yog lub tsev thiab mas ntshe yuav tau ntau heev na. Tiam sis mas ntshe kuj laj kawg nkaus thiab. Tam sim tab tom yuav tsuav tus loj na, tus loj tab tom nyob tim ko ntag na. Coj qab na, tsam muaj nyuj vas. Peb mus yuav ces lawv kuj tsis muaj nyuv li yom, tsis muaj nyuv thiab ces lawv muaj lub siab thiab muaj lub nyuam plab ntim qaib cov nyuam quav xwb yom, ces cov nyuv ces lawv yuav na. Lawv yuav ces lawv muab thoob tas ces lawv kuj coj muag tau ib qho nyiaj thiab os. Tiam sis yuav tib tug qaib xwb ces kuj tag li 50 daim na yom, 50 daim ces muab xav tso peb sab nyiaj Nyab Laj ces kuj los li lub, kuv xav yom, xav los lub 200 txhiab yom, 200 txhiab ces muab xav tias hais cas nkeeg na yom, kuj xav los txog lawm. Vim tias ib tsom xya los ib tsom rau ntawd tej no yom, ces tseem ntev kuj tsis tau pauv nyiaj thiab ces kuj tsis kheev pauv puas tsawg thiab lawm. Tam sim no los nrog kuv saib xwb yom. Nej saib na, tus qaib no mas mab tshaj thiab muaj tsoj ntau kawg nkaus na yom. Saib hlo mas qaib mas kuj yog muaj tsoj kawg nkaus li os. Tsis dog dig kiag na. Nej saib na, tib tug loj tsis loj li ntawm no ntag na, tab tom yuav phua ntag na. Muaj tsoj ntau kawg nkaus li os. Muab cov tsoj hlais mas kaus. Yuav tsum muab cov tsoj ko hlais ua los thiaj li qab na. Tam sim no saib na muaj nqaij ntxhw kawg nkaus li os. Kuv kom ti zog peb tsoom phooj ywg thiaj pom na. Nej saib os. Tsuas yog nqaij ntshiv xwb tiam sis muaj tsoj kawg nkaus li os, nej saib no. Poj niam tab tom dua cov tsoj na. Pem tias cov tsoj no ces yus coj los hau ces nws muaj npuag yom, ib yam li lawv hais muaj taag coos no yom. Taag coos ces yog lawv pub tshuaj ntau dhau lawm ces yus noj ces ntshe yus lub nruab nrog chiv ces nws tsis zoo na yom, ces tsum muab de coj mus lais na yom. Ces peb yuav pem tab laj ces lawv kuj tsis tau phua plab thiab tiam sis lawv seem phua tiam sis lawv kuj muab tsis tag kawg yus cov nyuv thiab yom. Ces lawv muab tib tug qaib thiab muab lub siab thiab lub nyuam plab ntim quav xwb yom. Ces tam sim no tau tib tug qaib coj los ua xwb thiab yuav tau ob peb lub, peb lub dib ab yom, peb dib ab ces xyov nej hu li cas tiam sis peb hu dib ab no yom. Tuaj tas no diam mas los tib tug no ces tsis muaj sawv tawm ua li thiab na. Siv teem tag nrho thiab tiam sis kuj siv los kuj tsis muaj zog thiab ces ua los kuj tsis ntsim qab tiam sis tias lam ua ntev ntev tsis tau noj no yom. Ntev ntev tsis tau yuav ib zaug qaib noj na. Tuaj ntawd diam na, xav los txog mas kuj nqhis zog lawm. Tiam sis mas ua hauj lwm ntau ntau thiab ces kuj tsis tau seej mus yuav thiab yom. Ces hnub no ho tau seej thiab ces ho tau rov qab los nyob tsev tias puas tham mus tab laj ces ho yuav tau los thiab. Puas tham kuv tias kuv yuav mus thaij no tiam sis Vim tias peb nyob Suav teb no ces peb mus ua zog Suav teb no ces peb kuj tsis zoo thaij thiab yom. Tsho xov tooj ces kuj tsis zoo thaij thiab ces thov zam txim na yom, thov zam txim qhov kuv tsis thaij nej pom peb mus tab laj yuav yom. Ces yuav tau los txog tsev ces kuv mam tias thaij na yom. Vim tias peb mus txog pem ces Suav ntau ntau thiab ces yus thaij xov tooj ces kuj tsis zoo thaij thiab, tsis tias yus nyob yus teb chaws yus xav thaij qhov twg los tau no yom, yus nyob Suav teb thiab ces kuj tsis zoo ua thiab na yom. Ces lam yuav tau los txog ces lam los nrog kuv saib na, saib peb ua ib yam li os, ua tau ib ntim zaub qab kawg nkaus thiab yom. Tuaj ntev kawg kuj tsis tau yuav qaib thiab, cov qaib no los kuj yog qaib lawv pub tshuaj xwb, ces lawv pub tshuaj noj loj hlob xwb yom, ces peb thiaj li muaj, thiaj li mab tag npaum no, mab tag npaum no thiab muaj nqe ntswv kawg nkaus li os. Nej saib na, nqe ntswv ntau kawg nkaus li os. Vim tias yog peb cov qaib uas yug yug pem tej rov tsoob hauv pes no, nws thiaj, cov nqaij thiaj ceev thiab nws noj thiaj li qab na. Tiam sis tuaj pem tej no tsis muaj na, pem tej no tsuas tias noj qaib tshuaj nkaus nkaus xwb yom. Yus tuaj ua zog thiab ces yus yug tsis tau thiab ces tsuas tias nyob nyob yus khwv khwv ces yuav coj los noj xwb. Tsis ib yam li yus nyob yus teb yus chaw yus nyob pem toj siab tiam sis yus ho mus yug tau qaib ces yus ho tsis tas mus yuav Nyab Laj li los yus tsis tas mus yuav cov nyuag qaib pub tshuaj no na. Tiam sis yus tuaj Suav teb no ua zog ces yus tsis noj ces tsis qab lus thiab tsis muaj zog noj zaub ces tsis muaj zaub noj thiab ces yus tsuas poob nyiaj coj los yuav thiab ces zaub los yus noj noj dhuav tag thiab ces yus yuav tsum tau yuav noj thiab yus thiaj li muaj zog ua hauj lwm thiab os. Ces yus tsis noj ces yus yuav ua tsis tau hauj lwm na. Nej saib, muaj nqe ntswv kawg nkaus na tus qaib no na. Tam sim no yuav muab ib ntim coj los keb ib ntim coj los hau na. Tam sim no nej saib os, nqe ntswv ntau kawg nkaus na, tsis dog dig kiag li na. Thov txim na, lub xov tooj no kuj tso zog lawm thiab ces ib tsoom phooj ywg lam saib yom. Vim tias tsho xov tooj thaij thiab ces kuv muab xa los txog mas ntshai xov tooj yuav tsis haib li npaum li koob thaij thaij yom. Tiam sis ua zog npaj siab tias yuav ib lub koob thaij tiam sis kuj tsis tau khe kiag thiab ces yus nyob Suav teb ces kuv xav yuav dab tsi los kuj tsis tau thiab ces mas tias npaj siab tias yuav lam thaij xov tooj xwb ces ib tsoom phooj ywg lam saib yom. Yuav tau los peb ntim ntag os. Cov kuv tim no ces ib pliag ces peb tso kib ces peb yuav tso khiav tso, ua cov tod ces ib pliag peb yuav tso hau na. Tam sim tab tom yuav kib lawm. Peb nthees cov kwv ua ntej os, vim tias nyob pem Suav teb no tsis muaj dab tsi ua thiab, muaj tib lub yiag thiab ces yuav ua li ob peb ntim tuab lub yiag xwb yom, ces peb siv lub no ua, siv lub xov tawg no ua na, tiam sis kuj ua tsis khe thiab. Tshee tshee li, yuav ua li cas ne, yuav muaj lub teeb no sav. Ok na, tam sim no tso ntsev thiab me tseeb na, los nrog saib tuaj Suav teb no ua zaub mov noj puas laj ua thiab yom. Kuv tawm los sab tom no thaij thiaj li pom na, koj niam tuaj sab tid sob. Tuaj sab no mas thiaj tsis tshee os, puas thaij mas kuv nyob tim hauv tsev ko mas tshee kawg nkaus na. Saib na, poj niam mas tab tom kib zaub tsuas nkaus dab tsi lawm, ub tshee tshee thiab. Yuav muaj lub teeb na, thov zam txim na yom. Tam sim no tsev me kawg nkaus thiab ces lam thaij rau peb tsoom phooj ywg saib peb mus ua zog puas txom nyem thiab. Ntawm no kuj yog tias lam nyob os, ces xyov muaj qee leej los ntshe kuj nyob tsis taus thiab na, vim tias lub tsev no me kawg nkaus thiab. Tseem ntawm no los tseem muaj lub qhov dej kiag ntawm no na. Ces peb lam nyob si, ces tam sim no tshuav peb plaub leeg os. Ces nej saib na, kuv lub tsev no me me tiam sis nyiam ua fais kawg nkaus thiab ces kuv kuj mus kom los pab pab ua tau lub ua fais no thiab os. Nej pom no na, lub ua fais nyob kiag saum no na. Nej saib na, kuv muaj ua fais thiab os, kuv tsev na, lam soj lam nyob ua xwb. Tej thaum mas kuj tsis zoo ua thiab, tej thaum mas kuj zoo ua thiab ces npaj siab tias rau siab nyob ua tau qhov nyiaj yom, tau qhov nyiaj ces peb thiaj li tsis mas khwv ho luj na. Vim tias ib xyoos xyoo yus kuj mus khwv ces ntshe yuav rog siab heev ces kuj tias npaj siab tuaj ua ob peb xyoos saib puas ua tau lub puas tsev nyob no yom. Tam sim no tau kib tag li no na. Vim tias kuv lub tsev no me kawg nkaus ces thov tsis pub no thaij tsis pom los qhov twg los thov nej zam txim na. Saib no peb lub chaw tsuas me kawg nkaus thiab. Tam sim no, los tom tsev no mas puv tshee kawg na. Tam sim no na. Tam sim no peb los saib vim tias thov tsis pub pom tsis meej na vim tias nej saib nej pom nraim nraim li ntawd no yog tsuas kab nkag ntawd no yom. Ces vim tias peb qheb teeb thiaj tsis pom kev zoo, kuv muab lub teeb tsho rau saib yom, saib puas pom kev. Li no mas nws thiaj li tsis tshee hauv luj os. Vim tias ib hnub ces peb lub tsev ces kuj tsaus tsaus ntuj thiab yom, me me thiab tiam sis tsaus ntuj kawg nkaus na. Los saib na, nej saib na, peb lub tsev ces yog zoo li no ntag na. Poj niam nyob tas ntug no diam kuj tsis hais lo lus li thiab. Poj niam tso muag na. Ntuj tsis tau kaj tiam sis qheb teeb no lias lug xwb yom, ntxim qab kawg nkaus thiab. Tau koj niam cov koj siav lawm. Tshuav tim ko kuj tsis tau hau thiab, ntshe yuav hau ib tag hmo kuj tsis tau laib thiab. Puas ntxim qab thiab na, khe na, qab kawg nkaus, xav los txog mas ntshe yuav qab heev na. Tau, muab theej. Tau, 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 tau. Ntxim qab ntxim lawm. Tam sim no nws saib laub tau tib, yuav laub lawm, ntshe yuav tau ib phiab ntxim qab na. Nws saib na, nws saib na. Ua zoo os koj niam, tsam koj tsis loj noj. Cas tseem tsis tau lub phiab loj loj ib phiab thiab yom. Tau tsawg luaj li. Tau tib tais ntsho pa lug lawm thiab. Ho tais pem no ces kuj tsis tau tau laib thiab yom. Tam sim no poj niam yuav nqa dej los ntxuav yiag coj los ua na. Peb mus saib poj niam ntxuav yiag, ntxuav yiag huv huv thiab ua txhaj li qaab os. Yog tsis huv ces ua tsis qaab na. Thov zam txim ne tsoom phooj ywg na, vim tias yus yog txiv neej mas yus yuav tsum tau ua tiam sis vim tias tsis muaj tus thaij na yom, poj niam tsis kam thaij thiab ces kuv thaij poj niam ua xwb yom. Ces lwm zaug ho saib kuv ua na. Ces Tawm ib pliag tes poj niam ua tau tes kuv ho mus ua tes poj niam ho thaij yog. Tes tam sim no poj niam, kom poj niam ua saib na. Tes cia poj niam ua tes ntshe poj niam qub npauv tawg heev. Tam sim no tshua rau hauv na. Yuav tsum muab hau li no kom cov niag npuag lawv pub tshuaj na, hau kom cov npuag lawv pub tshuaj ko tas tau na thiaj li tau na. Ib pliag ntshis xwb tes peb muab cov npuag ntawd, kuv muab thaij cov npuag ntawd nej saib na, saib puas muaj tshuaj thiab zoo li cas na. Tau lawm, tam sim no nqa mus na, khev na, los nrog kuv mus saib na. Tam sim no nqa mus lawm, peb lub tsev tes dog dig li no xwb na, thov zam txim pub na vim tias tuaj zog xwb tes kuj tsis muaj dab tsi thiab os, peb lub tsev mas nqaim kawg nkaus na. Me kawg nkaus na tam sim no. Nej saib os, kuv thaij ib qho uas peb mus pem tab laj Suav peb yuav tau qhov no coj los rau saw na, pliag ntshis xwb nej yuav pom peb tso no mas ntxim qab kawg nkaus na. Cov no, cov no yog taum, cov no yog taum Suav ntag na. Kuv nqa na, tam sim no poj niam tab tom yuav kib na, poj niam kib tsuag nqhis nqhis tso ntawm no na, tam sim no. Peb lub tsev tes me kawg nkaus na, tam sim no yuav tsau roj thiab os, cov pem no mas cov khe kiag na. Tam sim no kuv mus tim no thaij, nej saib los peb lub khaub ncaws li no xwb os. Tam sim tes poj niam tab tom yuav kib na. Txiv miv zog thiab tes los saib na yom. Ua tau li cas tes yuav li ntawd xwb yom. Poj niam mas kuj tsis txaj muag tham lus kawg nkaus thiab thov zam txim na. Ces tias poj niam kuj tsis hais lus thiab tes hais lus tsawg tsawg thiab tes ib tsoom phooj ywg thov zam txim pub na yom.